Your father see it? Your father, you get us, so you are now. Yeah, man. Yeah, earplug, ear done, you know? Yeah, man. Yeah, man. Yeah, you know? Yeah, man. See, people, it's a Winstone Chronicles. Yeah, man. Yeah, man. That is it, man. Yeah, man. Hold him, Papa. Hold him, Papa. Hold him, Papa. You shake you. Crab everything, you know? Watch out. You want to get good? What's going on? Alright. Wagwan beautiful peeps, yeah man, unu done know, unu boy Tata deh yah today, yeah man, and today, epic video, epic, people, mi nuh even reach pon the location, mi know seh the video a go epic. Yeah man, so unu boy deh yah, we a go meet up. We have a great YouTuber link up. Yeah man, what we a go do yah now, you know? Yeah man. So you know the thing go so. Yeah man, people, yeah man, mi a go meet Daddy yah now, you know. Daddy a carry mi over there. So you done know the thing go. Marshy in the back. Mi a go make Daddy come fi him and mi come fi him. Whichever one, but mi want get the thing done up and going, you know. Epic. As you can hear, people, if you nuh hear, you nuh hear him bike. Yeah man. See mi too. See. Yeah man, him come meet mi, you know. Yeah man, him come meet mi, pick mi up, you know. So guys, just stay tuned till mi reach pon the location. Done know we deh pon location, you know. Yeah man. Just reach pon location. You know? Good morning, good morning, good morning. Oh, the great Tata himself. Oh, God, General. Your father say you can't a hairdresser, so we are wonder why. Yeah, man, you take a ear plug, ear done, you know? Yeah, man, yeah, man. Yeah, man. There, you know? Yeah, man. See, people, Mr. Winstone Chronicles. Yeah, man. Yeah, man. Blessings. Yeah, man. Day in our place, you know? Yeah, man. That is it, man. Yeah, man. Yeah, man. It's my family, you know. Family. Aye. Alright. People. Watch him now. Steph, wagwan? They are going. We go and robbery fish, you know. That is it, man. Right? Yeah, man. People pot deh pon fire, yeah. Yeah, man. It's a lifestyle. Blessing and respect. Welcome, brother. Yeah, man. I love, you know. That is it, man. All the time. All the time. God is good. God is good. All the time. God deliver. Deliver. Yeah, man. That is it, man. Yeah, man. We did match up some food, so. Yeah, man. You come when the soup almost done. Chicken almost done. Pork done. Fish done. Rice, we have put on for the fire. Rice now put on. Short man almost done drink. Short man. Yeah, almost done drink all that. Man, me a beat one. Look like you want help. People. Yeah, man. Oh, you want fast soup. You want fast, yes. See the people. See the. Oh, a fab yuh fi put pon it. A to a soup a boil, it fog up, yuh know. Yeah, mi a see wah a gwaan, 'cause mi can't see now. Yeah, man, it frog up. It frog up. Alright, people, the soup frog up. Alright, back over here, so jungle here. Yeah, man, one jungle. A fab up, a touch him now. Jungle now. That is it, man. Mi hold the waiter. Yes, machine as, yeah, man, machine as here so. Come on, man, come. Yeah, take off. The fat boy nuh hold it, but yuh can't hold it too long, now, anybody. So, yes, the family, I get you know, so it smell like, soup, it smell like the soup cook. Eh? Eh? Smell like the soup cook. Yes, man, it cook, man. Smell good, man. I know, man, go down there first, man. I take up couple foot tonight. Yes. With couple finger. Eh? Couple foot with couple finger and then you throw some day night afterward. You get one towel. Steph, lend me one towel, you know, please. Eh? One towel. Hold on, let me come the machine. This is a bun man. That's a bun, you know. And you tell me say it nuh hot. Okay. You tell me say it nuh hot. Oh. You. What mean tell you say not hot? It cover. What say it cover? The soup cover. So Theo, that one here will look so for you. Yeah. Yeah. Okay, sorry. Eat white chicken though. Oh. One. Yeah. Actually, long, the one in the top. Alright, so you have to make couple cups without the foot them in it, 'cause. Oh, oh. Dem hold dem by dem mouth. Yeah, man. She said she want try. So okay, you want chicken foot? Alright, so she want chicken foot. Yeah, man. But nuh put none with the extra foot dem will look like they, like all I want them Marshall hang out, you know. They might change their mind. Shrimp, you know? No, they don't put the one there. And then one they got nail take and sit. Yeah. Some caca off. Caca off it. I wonder with the foot them hang out of my one now. Okay. Yeah. Alright. So slowly take that one there with the, yeah, man. With the finger them hang out. Yeah, man. The lion paw them. Massage my face while me a drink the soup. Yeah, you know? No, man, 12 me say. Oh, so they want, alright. One with no foot. No, man, put foot in everything. Put foot in everything, man. You want. Then the cup not go walk away, man. No, man, the cup not walk. If you put three foot in it, unbalance, and just put two. Or at least four. Two or four. Two or four. I don't make it swing over too much. Put a lean. Pour one cup. Yes, I you fold the cup. I what? You know, you need to teach you how to share soup. Might take too long. We share one cup. No, man, I look this scary and them, man. Oh. One on everything. Principal man, you know. Get easy. He might look for one yam, carrot, one coke, one yam, one coke. Eh? Yeah, balance it out. Yeah. Man, just share, man. We decide to show up late and get nothing. I mean, tell them, so when them drink one, them walk it twice, you know. I know me, I go tell them that them will come back and me just a give them one. Give them a small sample first. Yeah, me just a give them a small sample first. Them a Remember? Tap it. You see? Hey, boy, go. See, Mister Stone, you been a wait pon it. Yeah, man. I tell you, man. That is it. You see the leg stick out for a massage my face as me a drink the soup. Yeah. Yes, short man. Eh? That one you sell off. So like me. Yeah, man. Okay. One you sell off. I'm not gonna ask back feet, man. Eh? Tell you say them ask back for. Eh? I carry that pot there with me. Let's see, I bring it back. I carry the pot with me. Carry to eat, carry eat, doesn't need it. Carry eat even. So whoever want to show up late and miss the soup, dem fault. Fi dem fault. Mi tell you 12 o'clock, at 2 o'clock, 1 o'clock now. No, use the one like we are. Carry it to them come. Carry it. Right, mommy. Hello. It's a Stone family, you know? Yeah, man, people. The boy over General himself. I go and relax and drink him soup, you know. Yeah. Yeah, man, Mr. Stone son, you know? Yeah, man, people. Yeah, man, Mr. Stone and his family, they both. Yeah, man, guys. And remember, guys, go over Mr. Stone, Winstone Chronicles. Subscribe, like, comment, and share, guys. That's the way you traumatize me. That fried chicken race is not. God, what you gonna say? In a race. Now wash out my foot. Me, I change all the flour. When man fry chicken. I want chicken dark. A racist boy that. A fried chicken racist that. As I say, any fried chicken racist. I can't forget that name, the fried chicken racist. I do that. I do that. Sir, thank you. You know, you do, you know. So, man, you're going back in the soup. You know, say normally we no drink soup, Stefan. Mommy, I tell you, say, yo, you bad, you know? You bad. That is it, man. You bad, man. Hey, say, brother, we boil the soup, you bad, your friend. Junior. Well, police don't find him, though. Yo, you see brother boil the soup, yeah? Hey. Bad, you know? Curry boss. I'm if you tell you. You know, every day we get up and I wonder why you be. You stress, you stress? With that. Nah, man, my family bad with that, man. Right now, my brother lickle than me. And you don't want to see him one. White up like you. White up, I mean. You need to curry up your beard, man. No, me have to go out and make curry one side. One side. I curry one side. Man. Super boy, that thing, man. Super boy, that bouncy too, man. Yeah, but bouncy. Yeah, man. Yeah, man, me a give me props, man. And you know, so somebody tell me say I need a little sugar and milk. Eh, nice. No, it don't too sweet, you know, man. That's a fish tea. That's not fish soup. That's a fish tea. It don't too sweet, you know, man. Can't sweet it so much. But you tell me this man say I boil chicken foot tea. Chicken foot tea. Yeah. But me change my mind and just turn in a soup. Oh, oh. So you mean try and tell me, man, that me not say nothing? Yeah, man. Come on, man. You see everything he good talking, brother. So this not good for eat? You say, and that's why you're talking. So, you know, call it. Good? You don't know what's your name? No, I don't know the name. No, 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 kids, them. Look like, what's your auntie name again? I mean, Lori. Lori, yeah. You're doing this other thing. Yes. Yeah. Oh, well done. Hey. All right, cool. Clean? You are? Yeah. You know what you are. Yeah, we say, you're the boy more. So you have to call Lori, Auntie Lori. Hi. You're supposed to call Lori Auntie Lori, right? You look like Lori. Get down. Sit down and eat some. Man, I eat food. You have to wait till later. Yeah. You hear, me get to the airport, I plum and peanut. And them to the can, you won't fit, na piece of cane, I won't fit. I just choose. I just eat it as long as It'll fit them all, but I don't, the chicken. Cane, I think I've got a couple of Show no what go on today. Rice. Rice ready. Pork there. Yeah, man. Stephanie vegetable here, so. I'm a sample it already, so it good. Yes, it good. All right. Yeah, man, I eat that. One. That's the one, wonder. Give me one piece of pumpkin. Rocky what? Hold on, cut that carrot there in half. That's too much. Because when I make sure your food, you know. Aye, aye, I know me can get. Real presentable. I mean, if you tell you. Steph, you're not wrongdoing too, you know, Steph. What the knife? Steph, don't join them this. No, you don't want no chicken. You want pork? Yeah, I want pork. Yeah, man. No, yeah. That one a wicked, I know. You wear my ear, ear off his skin. That's a big man food, no? Yeah. Yeah, see fat. So they couldn't give me half a fat. You're most welcome. Respect. Oh, Mister Stone wicked, you know. No, look and say if he not eat and comfortable. Okay. I'm going to, you know, ungrateful. Welcome to lifestyle. Come back for more. Welcome to lifestyle. Let me see where you So yes, my family. Where the orange with? Get down to the sharing, you know. Cut the fish then. I look one parrot, you know. Go way down there, you know. Pack up fish over here, so. Yo. I go look one parrot, you know. What film? Eh? Alright. Hello. 101. Alright, cool, cool. No, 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 Mister Stone. Wifey. Wifey. Eh? See fi everyone here. That's not eat much. Okay. So, no, taste fi him own and go eat your own. You know, go so taste fi him and go eat your own. You know, I so you go. No, no, work so today. Everything. You want everything. All right. Yeah. You want June? Yeah. You want to come we are, away. I look where you could have put some of the crocodile. I mean, I did. Yeah. Put this chicken for your one. First. It's always round one, you know that already. All right, guys, mi a show unu something. Unu always remember mi seh it unu what day. Look pon the amount of gravy weh inna the pot. When you, why most of the time when you look inna gravy pot, you nuh see no gravy. Fry fish always absorb the gravy, just like crackers, steamed fish and crackers. So I same way. Let me tell you, steam fish long water. And we nuh deal with long water, we deal with gravy. All right. No long water, no long water. A fish general that here. You want chicken, Dan? A pork and chicken and fish deh here. So mi woulda like fi know who nuh eat pork, who nuh eat chicken, who nuh, you know? We a share. Let me see all the Rasta dem weh deh. Eh? One Rasta over there so. Tata, see one Rasta lady there. That's not a bro. That's not Say, Joe, Rastafari. Where you tie the pork. The pig. I need the rope where you tie. No, a wild pig. Okay, so she needs. So now find a rope. Find a rope. Go down there and see if you find a rope. Yeah, man, mi a search for it. See there? See there? See, see there? Yeah. Rope now? All right. So we know. Yeah. Chicken, fish? If you have chicken, the wing. All right, find the fly up part, bar. Yeah. And the full arm. And then I'll be good. How is she there? Hey, next, yeah. What's your name? Jasmine. That's Jasmine. Miss Jasmine, rice. Yeah, give her just only rice alone. Miss Jasmine like rice alone. What do you mean? And then his son. You see that with him, you know? The pork? Yes. Oh, the oink oink. May change your mind, okay? Oink, oink, oink. That's a good food. That's a good food. Try it and you will see. If I saw your town pork different of my country one. Yeah, man. Yeah, town pork. You say a different bus. You understand? Yeah, the country pork, I come out of. Yo, Yoti. Where you get them AR from? Where you get dem ear from? Oh, God. Family, big up, big up, big up. Yes, people. Hey, when mi nah peg somebody, mi nah want, mi nah peg, you know. Long time, man. Yeah, man. Anybody see short man? Wagwan, wagwan. Yes, people. Blessed, blessed, each and every one. Mister Stone Son. Yeah, man. Bless up yourself, General. So you enjoy food? Yeah, man. Real Jamaican style. Eh? Okay. Hello. Mi see the resemblance, you know. You enjoying the food, right? To the world, you know. Hello, Miss Jasmine. Yeah, man, but mi a tell you, man, it's a joy. You know? Go on. You see it? Yeah, man, mi love the strength. And see, yeah, man. Like kitchen. Ah. Hey, yeah, man. You see it? You saw we have it soft. You saw we have it soft. Uncle D. Yeah, man, people. No rice, bare meat. A vegetable. Lovely. And people who want to do that don't share, you know. You know, I'm gonna receive food, you know, because in pork with Irish potato, rice with a lot of peas. It good, it good, it good, it good, it good. Big up. Turn up, turn up, yeah, turn up, yeah. Yes, my people. Mi start already, but you know, have a going on, couldn't wait till the camera come on. Nice, man. Yes, nice. Tata. What? That's a final lifestyle, man. Nice, man. Alright, boy. Mi taste it before you already. Oh, you taste it already? You taste it, but mi still like it. Yeah, man, so. That is it. Yes, people, man, in there. Family, man, your boy, yeah, man. How you go? Sweet man, you want your mouth go down. That is it, man. Come for interview. Just want to enjoy something like this, man. Don't worry yourself, man. Just go and watch. Yes, dem fi go, man. Then you know, left in the comment section, give dem again. Alright. They fight the shark, when the shark come out just now, we want carry by the shark. How long it take you to land it? How long we did they fight the shark? A good while, man. About half hour. About half hour. And about 8 hour we deh pon it. And when time we a carry, the man dem run left the line with mi one fi carry haul the shark over the rail. And like mi a tell, no, some of the man dem reach all the way up on top up on the staircase up there so. So what you do? Mi shoot the man. You let him go back after? No man, we land him, man. And what with him? In a no time, all the security dem out there, everybody come in dem bucket. And dem cut off section and section. And liver and the heart gone. Liver, heart, everything. Man, dem take. Dem nuh carry piece, man, and go French fry pon site, man. Good. So you reach it, everybody want. That is with me during time, thing with dem a go move back and forth, you know, and just say thing like that, like that, just go, wait till the blood. And chop a piece of wing and use the set for sharp bait. So you know shark from beginning? Yeah. Then we purposely set the line for shark, you know. Wow. Yeah, man, we set the line for him, man. Big one down there. Big one down there. Black tip dem. Black tip, we. and fry now, you talk so. You gonna come back here with a little twang. Eh? You, same way you left and same way you come back. That mean seh you know seh mi a Jamaican. Yeah. No, man, yeah. You forget little twang and come back, man. Yo, mi have a little story fi drop. See, I know nothing too long. And we don't really want to run out the thing, but I have a little token. I put in your hand and then you can distribute it to your team. You understand? And it's just a little thought when mi up so. And mi decide seh mi a go do something. You see Jam Houston we print out and so? Oh. All right. So, peeps. So fi mi, I print up lifestyle pon mi forehead. People, guess what happen now? But mi a go tell you something, you know. You know, I go hear what happen here so. When mi order dem cap here, you see? Mi order four cap for the four main team members. And when time I go there, man think seh that a the two set, a the same thing mi want. Okay. And when mi go there, the man print eight cap. And he say, "Okay, since it was my mistake, not yours, you can also have all eight of them for the same four price." People, I don't know why it work out that way there, but see there, mi a hand you this, sir. And then you distribute it to who want what and who you feel fi give what. Thank you very much, sir. Junior Lifestyle a fishing, people. Thank you very much. Yeah, man, you know seh if I even pin mi a walk with your name pon the bread. Yes, man. You understand? I just love people, see there. Yeah, man. Catch it at a lie. Him want take all of them. Catch it. Yeah, man. I know George, I just catch mi, catch it, you know. I catch it, catch it. God give you? Eight. No, nine. All right. Anyway, it's just a little token still. Yeah, man, so, and really, yeah, man. Really appreciate it. Yeah, man. Mi think about it and mi do my own dem, and I just so mi stay. If mi like something for myself, it not too good for my friend dem. Yeah, man. Mi like the same thing for my friend dem. Yeah, so and mi do my cap first, and mi seh mi like how the cap look, and mi seh, you know what, mi a go set up Junior too. You understand? Yeah, man. Yeah. I see there. Yeah, man. So you have eight cap there so can distribute. I just say love go. I don't know much. Put on the cap for me there. Catch it foot. You don't know? Catch it foot. Catch it foot. Put on the for me there. Junior. Junior. Jesus have mercy. Watch it. Oh, boss, is up. Correct. Go look at this. Watch out. Oi, Junior. Huh? Why you call Mr. Scrakey and Wait. Yeah, man, because when mi, remember mi and you talk about that, yeah, man. So mi have to make sure he get some. Catch me this there. You see the cap here? Hey, Jack. That designer cap here just come out recently. And don't ask me how much for them cap here. Because mi nah go tell them. Mi can't go around this kind of right? Man. Them one here, when you see them one here with that designer, them designer, one new set of cap. Just come out. All right, chat. Yeah, man, catch me now. Yeah, man, mi take myself out of the picture. Mi done, you know. It's all about me, sir. Lifestyle, you know. I do little distribution. You catch me already? Yes, please. All right, mi a come out of here now. Them tired. Just lock your eye and take one. Yeah, man. Yo, mi tent cut too long, man. Hold on. What you say? Raffle. Shuffle them up. Shuffle them up and then you pick. Okay. Yeah, queen of the pack, so you get the special one. Okay. Short man. Short man. Eh, a black hat dem give mi. A black dem give you. Thank you. You want black? Yo, mi want a black hat, you know. Mi like that color, yeah. Yo. Yeah, man. Junior, I feel that way. Yeah, man. Go on like this. Mi nuh like that. Catch it at all. All right, people, look there. Become nice. Tata. God is good. All the time. All the time. Hey, hey, Junior. You can't learn Tata that one, yeah. Tata. Eh? Tata no lifestyle. Tata, Tata adventures. Okay. Family. Okay. So, yeah, man. So we have to make sure. No, man, unu see, a lifestyle deh pon it, you know, Junior. A lifestyle deh pon it, you know. But the JR sign deh deh. The signature deh pon it. So you see, people watch out. Short man want more than one thing. God is good. Yeah, man. All the time. Jesus. Remember, Mr. Stone, no people. So yeah, all I wanna. Junior, but you beat him, you know. You beat him. Junior lifestyle. Go down. Remember, like the video, watch up the video, subscribe. No, man, you Junior. Yeah, man, real general, you know, people. See him there. And remember, we say it over and over and over. Unu go check out him channel, please. Yeah, man, and unu go there, unu just go look. Unu do. Long pants. Come in like this. You see that video here? Come in like this. That video here? See me have a drink? No, we're not exempting you out of this, Steph. Come in like this. Tata. Subscribe. Like. Share. Share. And leave all the rum. View. Leave all the rum. And leave all the rum. No. So you what? Make it give me back. Big up my cousin. Just spin the head. And my cousin is here. Just spin the head. Big up. Go round with it. Who don't know me for everywhere? Who run the world, don't know me. I see family link every day, man. You don't want to link me same way. You see, this is a Curry Boss. Yeah, man. This is a Joe, Jamaica, Jamie Houston. Yeah, man. Hey, you know prayer God. Yeah, prayer. The son of God. Yeah, man. The son of God. So people, do right thing. Yeah, man. I want to take the last word, you know. Yeah, man, me really want to take the last word. Me can get it? Yeah, man. All right, peeps. I am here representing Tata and family. Yes, Tata and family. Where family? Where Marshy in there? Marshy. Oh, I in the back of the camera. Me never know. Camera. Marshy, no flip yourself, man. People no big up Marshy in the back of the camera. Yeah, man. We didn't know, you know. I think you make people and get a little laugh. But anyway, peeps, I want to know, make sure, please, especially for me people them, me I beg you, do, every one of you, just jump over Tata and family and just give them the support, yeah? You know, listen nothing from me channel, you know. You understand? You know, just share the love. You understand? So you come over here and share the love with Tata and family for me, please. And check out every one of them videos, even the one them when they post and then start out their channel, so you can know the history, right? And follow up right up to now, yeah. I will talk. Thumbs up, subscribe, and share. Yeah, water. Yeah, man. Water. This, it a come from Jam Houston himself. You understand, Mr. Houston. So, peeps, at this moment, darkness a come down. The event was an epic one, so we are say good night. Because good night to we now. But anytime you watch this video, I hope you do enjoy it. Until next time around, it's Tata and family, people. Yeah, man, Jam Houston. People, yo, what going? It's a crap. A Jam Houston. A crap time now, yeah? Check Tata. I upset a lot. Check him. Yeah, man. A crap time now. So you know where you go. Believe, and you will achieve. Yes, people, yeah, man. Thank you for watch this video today. Yeah, man, it was a great link up with Mr. Jam Houston and Winstone Chronicles. Yes. Yeah, man, it was a great link up. Yeah, and you don't know we have the greatest Junior lifestyle of fishing. Yeah, man, until next time, catch you on our next adventure. Remember if you go over there, remember if you go over there in channel Winstone Chronicles and Jam Houston. Winstone Chronicles. Yes, Winstone Chronicles. Winstone. People, we are begging you do. Me I take off my hat off of my head. Give me support, give me support. We are begging you do. Yeah, man. Yeah, man. To the full, to the max. As much as you can do. Yeah, man. Go over there, go give him general, people. Now go give him the support. Yeah, yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Me nah, nothing more to say. She got Jamaica love crab. Bye bye. Yeah, man. That is it. We out. Until next time. Me give you a number, 'cause you can. Yes.